tingnan mo, kanina mahaba pa yan. Ngayon wala na. Oh. Ang takaw niya sa barbecue. Grabe. Nakakatatlong stick na yan. Ito yung pinagputulan ng dalawa, oh. Putol. Wag na, Sam. Sige na, eat na. Pakita mo kay Daddy yan. Ahem. Sam. Hi, Daddy. Hi. Say mo. Daddy? Louder, Daddy. Miss you. Mamaya isa na lang yan. Takaw sa barbecue. Ayan na. Isa na lang. Last one. No. Naubos. Ano, baliin natin. Bite. Naubos. Oh, Daddy. Simot na. No more. Okay? Sam? Sam, okay? Sam? No more. Bye-bye. Bawi ka na. Bye-bye.